Ka la mutini lana mhaka leyi ya vava leyiwa, a ni swi tivi ku ni nga yi hlamusela xinjhani, a ni swi koti na ku vulavula. I ta hlamusela xiboho leswi a nga swi vonisa swona. A hi ri hala nwaka hi wa bolo laha patwini, se lwantsongwana bayiza ba mukulukumba wun'wana hi bolo. Loko a n'wi ba, se a teka bolo a nghena hala ndzeni, se a ku wa yi landza, a nga ha vuyi, a teka hi moya. Se ever since a ndzi n'wi voni, ende se me ni hlamarisa hi ku wa moya lowo lowu n'wi teka kwala ntsena, na ku wu huma kwala ka ndlwini ya ntsena. Vasesi, no problem, a yi twa ku problem leyi a nga le ku yi hlamuseleni, a swi tivi ku xiboho xa kona hi ta swi endlisa ku yini. Xiyimo lexi xa tika phela, hi lexi hina na hina hi xi rindzerile n'wana swi ka nyamalala, mhaka ya xihuhuri. N'wi ni tshama mi swi twa kwini ku n'wana i teke hi xihuhuri? Swa hanya swi sweswo, me i swo sungula ku ni swi twa, i mihlolo ka mina swilo leswi. Ko va phephe n'wana, mi tshama mi swi twa ku n'wana i teke hi xihuhuri? Leswi swa valoyi leswiwa. Se budilmeta mi va byerile mhaka leyi? A ni va hlayelangi, hi ku i munhu un'wana wa ku kwata na ku hela mbilu, se ni vona ku swi nga ze swi fika swi hi endlisa swihoxo kun'wanyana. Buti wan'wana n'wi vitanangi, ni vone ku i xidakwa, munhu wa ku nwa ngopfu a nga laveki etimhakeni. Hey sister, mbala me xidakwa. Va nga ku na problem la ka. Jackson, ku humelela hi kahle. Mza, problem. Oh. Mo tshama hansi ebudimene, then va ta mi hlamusela mhaka hi xitalo. Oh, okay. Ehlisa moya. Ya, mi nga endli problem, mi ni nga ri kona laha. Faneke ni va koho, xin'wana na xin'wana mi ma ni chela laha. Ane? Ya, mani twa sister. Loko na problem mani vitana hi solve. Ya. Leyi mihlolo leyiwani. I vuye hi ku tsutsuma tolo, ni fika ni n'wi tlherisa ni kwala ndzima kwenu. I ya vuya futhi hi ku tsutsuma ku i vone swilo kwala. Mhaka leyiwa i mihlolo leyi. Hayi, ene ntiyiso. U swi vonile swilo la. 5 a nga lunghanga. U swi vonile swilo la nga swi. Sister, lowa muzayelo a nga hembi loyi. Ni hlangane na n'wana wa mabidi la karhi a vulavula Sotho. A ku, ha, ke bone mutholo, ke bone mutholo. U vulavula ntiyiso la muzala. Ku na swilo la. Ya, ma vona loko ni suka la, a ta n'wi ba makhorho lama switachana hinkwaswo swi huma swi hangalaka la patwini. Vanhu va tiko va ta swi vona. Ya. A hi yona leyo mhaka, man. Hi yona. Ya, na yi twa mhaka leyi. Or la muzala u fambe so? A fambe so, swi la landzeni. Hayi, okay. Ta vula ku ri me na malume wa Jackson hi ta famba ya le. Ya, sister hi ta sala la. Hayi, na me ni famba na Hayi, ho, sister. Famba na A mi ndhawu le ka vavanuna le. Ni na n'wana wa mina. Ta vuya na yehe, ta vuya na yehe n'wana. Ta vuya na yehe mzala. Jackson a hi fambi, mzala a hi fambi. Sister va sala. Ya, ku ya vavanuna ku lava vavasati le. Ya. A hi fambi. Vuya na yena. Wa boha, ta vuya na yena muzimba n'wana tata. Kahle mzala. U ri ku endlekela yini? Jangari, fanele a tsakile. Hayi, no stop. Take man, vula yin'wana sesi man. A swi twisisa bro, mara swo tala ni hi ta swi hlamusela loko hi fike kwala. Fuck man, a nge tin'wana sesi man. Hayi man, fuck man. Hayi, fuck. Hayi, fambe swo tala hi ta swi hlamusela kwala, loko hi fike kwala. Ah, fuck. Timhaka hinkwato hi ta hlamusela kwala hi tala. And then na wena u ta kota ku swi twisisa ku famba hi. Hey, Fiber. Emba namuntlha ta humesa ntukulu wa mina la. Emba, ta n'wi humesa namuntlha, se ni fikile. I ku ntukulu wa wena? Ta n'wi tiva la nga koho, ta n'wi vona, ta n'wi Hambi ndzawuti na ku ndzawuta la ka mina, mo fika ni tsa tsa tsa. Ndzawuta yini? A swi bohi ku hi ndzawuta, wa nghena. Fiber, bo vula mina. Ya, ni vula wena, ka swi vavilela ka. Hey, bro, yisani moya. Hayi. Yisani moya Vavilela, n'we hansi. kumbe Yisani moya. Yisani moya n'we hansi. Eh? Yisani moya n'we hansi. Hayi, man. Yisani Mi moya n'we fa hansi. sense, ne? Yisani moya n'we Ah, hansi. n'wana ndlele mi sweswo. Ta ku Hayi, kuma bro, wena. yisani moya, yisani moya n'we hansi, bro. Yisani moya n'we hansi. Malume Five. Bro, mi nga va tekeli nhlokweni. Vula malume, vula sweswi malume. Eh. Ah, mi Five, Yisani moya n'we hansi, man. malume Five. Hayi, man. Bro va dakwini mi nga va tekeli enhlokweni. Yisani moya n'we hansi malume Five. 5. Wa vona mfowethu, loko ka nga ri wena, lavan'wana lava u nga ta a nga ta twana la. Lava hi nga ta twana. Mambo ka nga hloniphi. Wena n'wana wa kahle na ku vona n'wana wa kahle. Bro mi nga va tekeli enhlokweni. Bro va All right. Hi nga jika ya tshama ndzi twa kahle wa ku ni nga kota ku murhuleka. Wa vona lowu nga ka wona wutsongo. Lava a va ta famba. Hi nge twani na la. Wa vona Wi-Fi bobo wena. Hayi, a ni tivi ku na sweswo swa phutseleni kwalaho vokweni. Hina a nga hi vona kwalaho. I yini kwalaho khome yini? A wu kuli vona sweswo swi kwalaho hi swi vona koko leri ku ri na hi kwala ndzeni. A xi ri hi wena. Yisani moya n'we hansi. Yisani moya n'we hansi. Wa delela misa loyi. Ni va lava ku hi tshama hansi. La n'wana tate. U ta huma n'wana tate. A xi ri yena loyi. Na ku za u ta hansi ro dzonge. Malume Five. Hi na problem. Ku na loyi wa ntukulu wa mzaya wa ntsongwana. Se tolo i tikuma a fika la ka n'wina se i dlina nga ha vuyangi kaya. Se me va ni fonerile ni ri Joni. I that's why hi tela and then loyi wa mzaya i ta hlamusela and then hi ya swi tiva swo tala. Se n'wana wa kona va ri teke hi mina. Tshika loyi wa mzaya i ta hlamusela. Hayi a ni n'we nkarhi wa loko hi ka hi tlanga bolo mzimba fika a bayiza mi balani mi teke bolo mi ku mi lava ku yi tlhava se ya ku lava ku nghena loko a nghena lani a nga ha vuyi. Se u teke hi mina? Hayi, me a ni ku, hayi, a ni la, a ni leswiya. Ndza vulavula, man. U chavisa yini kasi? U chavisa yini loyi? Hina Hi Five Bob? Hayi, man, vulavula mzaya, man. Loko Hayi, u chavisa xivokwana lexi u? Hayi. Mzaya, hi nga hlamusela timhaka ta wena titwala. A wu chavisi loyi yo. Hi ko hina va malume wa wena kusuhi. Hlamusela timhaka ta wena titwala and then hi kota ku solve problem leyi vona ku hi swi endlisa ku yini. I teke mzimi sure. Hayi, loko a fika le moyeni ya nyamalala ya n'wi vona na swa ku sweswi wa le kwini, a hi swi tivi na ku hanya la nga kona. Mara i dlina helela kokwana. Le kona ni a nga yangi ka yena. Va tiva ku yini? Next time loko mi lava ku tala ka mina, ni kombela va nga ni rhumeleli vavasati. Ni kombela ku ta vavanuna. A ni mi voni mi ri vavanuna, mi vavasati hinkwenu. U vula n'wansati wena. A mi voni mi gqoke xiketi. U vula n'wansati. A mi voni mi gqoke U vona xiketi. mavele la. U vona mavele la. Ya ku faka mavele. U vona wena. Ya ku faka U vona wena. U vona wena. Wa vona. U vona wena. Ta ku tshemba. Yes, u hlonipha. A ni black tshemba. Ta ku faka swo vula wena. A ni yena wa black tshemba. Yes, n'wana ndlela mina. A ni yena. Hey, n'wana ndlela mina. Ni mi byela ntiyiso. Hey, hey. Ni mi voni mi vavasati. N'wana ndlela. Se, hi malume Five, leswi a mi ku ne hi ta tshama la, hi ta Tolovela. burisana swona. Hi swona A ni leswi yena wa mi byela swilo swa nkoka. Tolovela. Leswi leswi mi swi vulavulaka. Hi la mi ku mi ta hi mhaka ya kahle. Hi njhini? Mi mhaka ya kahle. Ndzi ri tiko ra mina la. Mzava mina la. Ya ku mi ri mina ni endle yini? N'wana mzava mina la. Mzava mina kona la. Kwala. N'wana helele kwala loyi wa ntukulu wa hina. Kwala. A nga teka bolo la. A teka mani a nga n'wi vona kahle. Hi loyi wa mzava loyi, a ni wo karhi wa hlamusela. Loyi a hembaka loyi. I ri u teke yini? I helele kwala ka n'wina. I kwihi kwala? I kwihi? Ma n'wi vona kwala? I helele kwala. Ku dyondzisa vanhu wena. Hi kwihi? Va vona yini wena? Ku dyondzisa vanhu. Va za va hi fonela le xilungwini ku hi vuya la ka hina hi ta langutana lowa mzava. A nga kona nyama leri i kwihi? Hi ku helele kwala. Why mi nga ku tshama kwala va nga n'wi voni? Hawa, hi vutisa n'wana mi nga n'wi nyika muti kwala jarateni leri. Mina sweswi a ni swi tivi. A mi nhloko ya muti? A ni, hi mina nhloko ya muti lowu. A ku na un'wana futhi, hi mina la. U vandza mina la. Hi le ka mina la. Kona mi ta mi byela ku mina van'wana Mara xo xa n'we kunene ku hi ta la hina hi tisa nyana problem nyana n'wana ku n'wi fanele mi hi hlamula mi byela ku ne a ku next time a ku tiva vona hina hi lo mbala switeki. A mi swi Mi vona mavele la. Mina a mi swi voni n'wina, a mi swi voni n'wina. Info. A mi swi voni. Delela. A mi swi voni n'wina. Info. A ku ni trapamisa loyi. Na n'wi wela loyi. Loko ni ta hi wa tolovela loyi. Wa sweswi. Ah, eh, bro, tshama na. Tshama na moya, moya. A ku ni fanele ni misa loyi. Tshama na, tshama na, tshama na. Tshama na. Loko vona hi msima. Kambe u ri mani vito ra wena? Vito ra mehe i Xi. Hi Xibobo, u nga n'wi byeli vito ra munhu loyi, u ta kula hi ri wa munhu loyi. Wa swi? Ya, u n'wi byeli vito ra munhu loyi, Xibobo. Hayi. Oh, Xibobo. Ah. I Xibobo. Ah, a no hemba, i Xibobo. U xiphukuphuku ka mundeni. Oh, a yena, Hayi, a hayi, yena. Xibobo munhu loyi, a no tlanga, i mutlawa wa mina. Hayi, hayi, swa nkingha. Hayi, nkingha. Ya, a no ku fi swilo. Da, da ri kuma. Eja, u vone mina ni n'wi teka kumbe u tekiwe hi xihuhuri? Teke xihuhuri. Se xihuhuri, mina ni xihuhuri mina. Hawa. Se ke, why mi nga landzanga xihuhuri? Yena ni xihuhuri mina. Hayi, loko Xi n'wi teka kwala ka n'wana ka teka bolo. Se loko ku ri ku loko a nghena la mi vhela a fika hlangana na xona kwala xihuri xexo xi endliwe hi mina na swi vuri mina. Matlhari hansi malume 5 mara n'wana loyi wa ntukulu wa hina i helele kwala jarateni ra n'wana. Se lowu i ri ku be xihuri a famba na xihuri se ni xihuri mina leswi ni ku tsaka swona se. Xihuri xi be la jarateni ra n'wana mara i helele kwala. Mimiti leyin'wana hinkwayo la ku be swihuri. Kota mina na swi xaka xi nga bala ka mina. Swi nga endla mi kuma ku hi xona xi nga koho kwala jarateni. Laha ka mina vula swi ko va xi nga ta na mona siku rero a ni swi fanele xi ta na hina. 5 u xihuhuri wena. Ni xihuhuri mina. Ya xihuhuri. Mina ni xihuhuri. Ya xihuhuri. Hey Jackson, u nga ku chavisela ku ri ku na xihuhuri, ku na xihuhuri la. Xihuhuri hi yena loyi. Wa twisisa? I xihuhuri yo ya nga teka ntukulu wa hina la. So ku ya so muna. Hi buti manje. Yisani moya n'we hansi mani, mi ta hi vangela maphorisa. U ta va hansi loko se ni dlaya xilo lexi. Mi ta hi vangela maphorisa buti manje. Yisani moya n'we hansi. Komba wena. Mina. Swo ka swi nga kombi. U komba mina lexi. Loko ko mina lexi a xi tirhi lexi. Lexi a xi tirhi ka mina. Buti manje. Sure. Yisani moya n'we hansi mani. U endla yini? U zama ku endla hi wena? A ni duvuriwe ni kombiwile. U zama ku endla yini? I nga komba mina xilo lexi. A namuntlha wa hemba. Mina. U ta va rungula le. Va ta rungula hi mina kumbe wena. Le ta va rungula. Va ta rungula hi wena. Va rungula hi mina kumbe wena. Va ta sala ku byela xihundla xin'wana u nga xi tiveki baba. Wa ni? Va ni byela xihundla xi nga xi tiveki. Mina ni cacariwe marhonga. Wena ka vanhu lava tshamaka la tikweni hi mina loyi a tlhelaka ka vhiki leri mana ya ku le mandzwaleni. Wena eka un'wana wa vona ku nun'hwela ku yena. Va vona hi swona. Va vona hi swona. Loko i vhele va byela loko u fika le ka n'wina ku swimalana swa wena ngo vuya na swona Joni vhele u xava homu yi khunga la ku va tiki va ta dya va ta va siyela nyama. Ya, wa vona wena namuntlha wa famba wena. Ya, na ku duvula. Mina. Tolovela ku swi endla namuntlha ra ku cina. Duvula. Phinda futhi. Phinda futhi. Jackson. Hayi fambeni, hayi fambeni. Hayi misa lo strong loyi. Hayi a nge lunghi, hayi.